Тивӗҫлӗ канӑва тухсан пурнӑҫ кичемленет теҫҫӗ. Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫитсе килнӗ хыҫҫӑн ку шухӑшпа пӗрре те килӗшес килмест. Нумайӑшӗ сакӑр теҫеткерен иртнӗ пулин те юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, тӗрлӗ ал ӗҫ тӑваҫҫӗ. Тепӗр майлӑ каласан, тулли пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Халӗ кунта ҫӳрекенсем Пӗтӗм тӗнчери ваттисен кунне хатӗрленеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем хӑйсене хӑтлӑ та меллӗ туйччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Шупашкарти социаллӑ хӳтлӗх паракан центра 2013 ҫулта хута янӑ. Ватӑсемпе сусӑрсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе кунта тӗрлӗ енлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Пӗрисем патне килӗсенех ҫитеҫҫӗ, теприсем вара кӑнтӑрла хӑйсем кунта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тулли те интереслӗ пурнӑҫпа пурӑннине ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Ҫамрӑк чухне вӑхӑт ҫитменнипе тӑвайман ӗмӗтсене пурнӑҫлаҫҫӗ, ал ӗҫӗпе киленеҫҫӗ, тӗрлӗ хусканусем урлӑ хул-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑнах та, 80 ҫула ҫитнӗ бабушкӑсем, пирӗн ватӑ ҫынсем шпагат ҫине ларнине курсассӑн чӑнах та чун савӑнать. Вара яланах шутлап эпир, значит, пирӗн ҫак социаллӑ хӳтлӗх паракан центрсем пурри вӑл чӑнах та ахаль мар ӗнтӗ темелле. Паянхи куна вӑтӑра яхӑн пирӗн тӗрлӗрен кружоксемпе клубсем ӗҫлеҫҫӗ. Кайни кам хӑйне май хӑш енӗпе ытларах интересленет, ҫав енӗпе заниматься тума пултараҫҫӗ. Мала ытларах ӗнтӗ пирӗн ҫакӑ вӑл сывлӑха упрас енӗпе ӗҫлекен енпе ӗҫлетпӗр эпир. Тепӗр енче вӑл пирӗн ҫав музыкальный те пӗрмле культурно-просветительский темелле ӗнтӗ вӑл. Килти хуҫалӑха тытса пыма вӑй ҫитерменнисем, пӗччен ватӑсем, ачисемпе пӗр чӗлхе тупайманнисем вара кунтах пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем валли центрта 34 вырӑн йӗркеленӗ. Хӳтлӗх тупнӑ ватӑсем пӗр-пӗринпе хутшӑнма, чуна уҫса калаҫма май пуррине палӑртаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара уяв ирттерме палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунне пурне те килсе курма чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев.